Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ այս գեղեցիկ եւ պայծառ օրուան։ Կարողացաք Տէրոջը տունը գալ, հակառակ օդին բաւական պաղ ըլլալուն։ Տէրը օրհնէ ամէն մէկս։ Յոտնկայս պիտի երգենք 501-րդ երգը։ Փառք ըլլայ Աստուծոյ վասն իր մեծ գործին։ Փառք ըլլայ Աստուծոյ վասն իր մեծ գործին, անչափ սիրեց աշխարհ, տուաւ իր Որդին, դրաւ նա իր կեանքի քաւութիւն մեղաց, իրմով մարդոց համար կեանքի դուռն է բաց։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, աշխարհ լսէ իր ձայն։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, մարդիկ ուրախանան։ Եկէք Աստուծոյ միջոցով Որդիին եւ փառք տուէք իրեն վասն իր մեծ գործին։ Կատարեալ փրկութիւն արիւնով գնուած, ամէն հաւատացողին շնորհէ Աստուած։ Ամէնէն անարգն իսկ, երբ որ հաւատայ, վայրկենականներուն Տէրն անոր կու տայ։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, աշխարհ լսէ իր ձայն։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, մարդիկ ուրախանան։ Եկէք Աստուծոյ միջոցով Որդիին եւ փառք տուէք իրեն վասն իր մեծ գործին։ Տէրն մեծ բաներ ըրաւ, նաեւ սորվեցուց, Յիսուսով մեր բոլոր մեղքերը վերցուց։ Պիտի աւելի զարմանանք, զմայլինք, յափշտակուելով օր մը, երբ վերն տեսնենք զինք։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, աշխարհ լսէ իր ձայն։ Փառք Տէրոջ, փառք Տէրոջ, մարդիկ ուրախանան։ Եկէք Աստուծոյ միջոցով Որդիին եւ փառք տուէք իրեն վասն իր մեծ գործին։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 34, աղօթք։ Տէրոջը աչքերը արդարներու վրայ են ու անոր ականջները անոնց աղաղակին։ Արդարները կ'աղաղակեն, ու Տէրը կը լսէ, ու իրենց բոլոր նեղութիւններէն կը փրկէ զանոնք։ Ով աղօթքի լսող, քեզի պիտի գայ ամէն մարմին, ով Տէր, լսէ իմ աղօթքս ու իմ աղաղակս թող քեզի հասնի։ Իսկ դուն երբ աղօթք կ'ընես, մտիր քու ներքին սենեակդ ու դուռդ գոցէ եւ աղօթք ըրէ քու Հօրդ, որ գաղտնուկ տեղ կը գտնուի, եւ քու Հայրդ, որ գաղտնուկը կը տեսնէ, քեզի յայտնապէս հատուցում պիտի ընէ։ Խնդրեցէք եւ պիտի տրուի ձեզի, փնտռեցէք եւ պիտի բացուի ձեզի, վասն զի ամէն ով որ կը փնտռէ, կը գտնէ, եւ ամէն ով որ դուռը կը զարնէ, պիտի բացուի անոր։ Արթուն կեցէք եւ աղօթք ըրէք, որպէսզի փորձութեան մէջ չմտնէք։ Ջանքի մէջ թուլասիրտ չըլլաք, հոգիով բորբոքեցէք, Տէրոջը ծառայեցէք, յուսով ուրախ եղէք, նեղութեան մէջ համբերեցէք, ստէպ աղօթքի կեցէք։ Ամէն աղօթքով ու խնդրուածքով ամէն ատեն աղօթք ըրէք Հոգիով, ու այս բանին հսկեցէք կատարեալ յարատեւութեամբ ու աղաչանքով բոլոր սուրբերուն համար։ Բանի մը համար հոգ մի ընէք, հապա ամէն բանի մէջ աղօթքով ու աղաչանքով, գոհութիւնով մէկտեղ ձեր խնդրուածքը Աստուծոյ յայտնի ըլլայ։ Անհանդարտ աղօթք ըրէք, ամէն բանի մէջ գոհութիւն տուէք, վասն զի այս է Աստուծոյ կամքը Քրիստոս Յիսուսով ձեր վրայ։ Եթէ ձեզմէ մէկը նեղութեան մէջ է, աղօթք թող ընէ։ Եթէ մէկը ուրախ է, սաղմոս թող երգէ։ Ձեր յանցանքները իրարու խոստովանեցէք ու աղօթք ըրէք իրարու համար, որպէսզի բժշկուիք։ Արդարին ջերմեռանդ աղօթքը շատ ազդուութիւն ունի։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Ով մեր պաշտելի Հայրը, քու մեծափառութեանդ առջեւ կը մօտենանք երկիւղածութեամբ եւ գոհունակ սրտով։ Համախմբուած ենք մեր սրտին շնորհակալութիւնները յայտնելու եւ քու անունդ մեծարելու, փառաւորելու, պատուելու, պաշտելու քեզ։ Այո, Տէր, արժանի ես ամէն պաշտամունքի, երկրպագութեան։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ այս օրհնեալ առիթը դարձեալ մեզի շնորհեցիր։ Փառք կու տանք, որ կրնանք որեւէ ատեն, որեւէ տեղ մեր ձայները քեզի բարձրացնել եւ աղօթքով քեզի հետ հաղորդակցիլ։ Այս մեծ շնորհք է մեզի համար։ Շնորհակալ ենք, Տէր, փառք կու տանք։ Այս Տէրունական օրը անգամ եւս մեզի շնորհեցիր, որպէսզի մեզ այսօր ալ օրհնես, այս պահուան մէջ օրհնես ներկայութեամբդ, խօսքովդ, քաջալերես, մխիթարես, զօրացնես, սորվեցնես։ Եւ Տէր, մինչ քեզի հետ կը հաղորդակցինք, այս պահերը մեզի համար դրամագլուխներ ըլլան, որպէսզի մեր հաւատքի ճամբորդութեան ընթացքին գործածենք այն օրհնեալ փորձառութիւնները եւ յիշենք միշտ քու բարիքներդ, քու հպումներդ, քու ներգործութիւններդ մեր կեանքերուն մէջ։ Փառք կու տանք, որ քեզի պէս Տէր ունինք եւ կը հովուես մեզ։ Շնորհակալ ենք, Տէր, խոստումներուդ համար, ներկայութեանդ համար։ Այո, Տէր, փառք կու տանք, որ Սուրբ Հոգին ղրկեցիր մեր սրտերու մէջ բնակելու, մեզ առաջնորդելու, քաջալերելու, զօրացնելու եւ պէտք եղած իմաստութեամբդ օժտելու, որպէսզի կարենանք, Տէր, այս կեանքը ապրիլ քեզի համար։ Այո, Տէր, մենք բան մը չունինք, որպէս թէ մեզմէ է, ինչ որ ունինք, ինչ որ ենք, բոլորը քեզմէ կու գայ, քու շնորհքիդ, քու սիրոյդ կը պարտինք։ Օրհնես այս պաշտամունքը եւ ըլլայ որ, Տէր, խօսքդ մեր սրտերու մէջ տեղ գտնէ, մինչ մտիկ կ'ընենք, կը լսենք, բաց ականջներ տաս, հեզ սիրտեր տաս, որպէսզի խօսքդ հոն ցանուի եւ պտուղ բերէ։ Մեր նիւթերուն համար ալ, Տէր, կը խնդրենք, մեր հիւանդները յիշես, անոնք, որոնք անկողինի կը ծառայեն, քու անմիջական, Տէր, միջամտութեանդ կը կարօտին։ Յիշէ, Տէր, բոլորն ալ իրենց անուններով քեզի կը բերենք, որպէսզի կատարելապէս բուժես բոլորը։ Յիշէ, Տէր, նաեւ խռովեալ երկիրները, այն երկիրները, ուր քու զաւակներդ կը տառապին, կը հալածուին իրենց կրած անունին համար, իրենց հաւատքին համար, կը նահատակուին, զօրութեամբդ այցելես, ով Տէր, եւ այդ բոլոր վիճակներու մէջ քու անունդ փառաւորուի շատ մը հոգիներ քեզի հրապուրելով։ Ով Տէր, մեր հայրենիքին ալ ողորմիս, քեզի կը բերենք հոն գտնուող, ստեղծուող վիճակը, միայն, Տէր, քու միջամտութեանդ կը կարօտինք եւ դուն քու անհուն իմաստութեամբդ գործես իւրաքանչիւր անձի, փոքր կամ մեծ սիրտի մէջ, որպէսզի, ով Տէր, խաղաղութեան մէջ ըլլան, որպէս ազգ, որպէս ժողովուրդ, եւ Տէր, քու աւետարանի բարի լուրը տարածենք։ Այս բոլորը անարժանաբար կը խնդրենք մեր սիրելի Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով, ամէն։ Ամէն։ Փառաբանենք Տէրը երգելով 69-րդ երգը։ Ոհ, ինձ դարձեալ երգէ զանոնք, հրաշալի խօսք կենաց։ Ոհ, ինձ դարձեալ երգէ զանոնք, հրաշալի խօսք կենաց, եւ զգեղափայլ տեսնեմ զանոնք, հրաշալի խօսք կենաց։ Կենարար խօսք գեղեցիկ, ինձ յայտնեն հաւատք պարթիկ, խօսք գեղեցիկ, խօսք հրաշալի, հրաշալի խօսք կենաց, խօսք գեղեցիկ, խօսք հրաշալի, հրաշալի խօսք կենաց։ Օրհնեալ Յիսուս ամէնուն, հրաշալի խօսք կենաց, լուռ մեղաւոր զայս ձայն սիրուն, հրաշալի խօսք կենաց։ Ձրի պարգեւէ լիովին, մեզ սիրով կոչեն յերկին, խօսք գեղեցիկ, խօսք հրաշալի, հրաշալի խօսք կենաց, խօսք գեղեցիկ, խօսք հրաշալի, հրաշալի խօսք կենաց։ Ձայն տայ սիրոյ աւետարան, հրաշալի խօսք կենաց, ձայն թողութեան խաղաղութեան, հրաշալի խօսք կենաց։ Ով Յիսուս Փրկիչ միայն, սրբացուր մեզ յաւիտեան, խօսք գեղեցիկ, խօսք հրաշալի, հրաշալի խօսք կենաց, խօսք գեղեցիկ, խօսք հրաշալի, հրաշալի խօսք կենաց։ Այո, սիրելիներ, Տէրոջը խօսքը հրաշալի է եւ մեզի աւելի կեանքի կ'արժանացնէ։ Մեր յաջորդ փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 506-րդ երգը, այս երգին առաջին, երկրորդ եւ չորրորդ տուները պիտի երգենք։ 506, աղօթքի օրհնեալ ժամուն, երբ որ խոնարհ սրտով կը հաւաքուինք մեր Տէր Փրկչին, Տէր Յիսուսի քով։ Աղօթքի օրհնեալ ժամուն, երբ որ խոնարհ սրտով կը հաւաքուինք մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի քով, հաւատքով երբ որ դիմենք, որ ան մեզ պաշտպանէ, ինչ սպեղանի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Վեհ ժամ աղօթքի, ինչ օրհնեալ ժամ է, ինչ սպեղանի անուշ, Աղօթքի օրհնեալ ժամուն, Տէրն կու գայ մեզի մօտ, իր զաւակներուն լսել սրտով մը գթոտ։ Նետեցէք վրաս բոլոր ձեր հոգերդ, երբ կ'ըսէ, ինչ սպեղանի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Վեժամ աղօթքի, ինչ օրհնեալ ժամ է, ինչ սպեղանի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Աղօթքի օրհնեալ ժամուն, հաւատքով վստահ ենք, մեզի պէտք եղած ամէն օրհնութիւն կ'առնենք։ Մեր վստահութեամբ այս մեծ, կ'ազատինք հոգերէ, ինչ սպեղանի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Վեժամ աղօթքի, ինչ օրհնեալ ժամ է, ինչ սպեղանի անուշ, յոգնածին ինչ քաղցր է։ Քանի մեր Փրկչին ծնունդը կը մօտենայ, երգենք 43-րդ երգը, «Ահա մեզի մանուկ ծնաւ»։ Ահա մեզի մանուկ ծնաւ, ծնաւ զաւակ Դաւթի, մեզի որդի մը տրուեցաւ, ուրախութիւն երկրի, մեզի որդի մը տրուեցաւ, ուրախութիւն երկրի։ Պիտի կոչուի խորհրդակից, Հայր յաւիտենական, Հզօր Աստուած եւ Տէր երկնի, խաղաղութեան իշխան, Հզօր Աստուած եւ Տէր երկնի, խաղաղութեան իշխան։ Իր տէրութիւնն է հաստատուն, անհուն եւ անվախճան, իշխանութեանը մեծնալուն պիտի չըլլայ սահման, իշխանութեանը մեծնալուն պիտի չըլլայ սահման։ Աշխարհի վրայ եկած ամենանշանաւոր բոլոր անձինք նշանաւոր եղած են իրենց կեանքի ընթացքին։ Սակայն Յիսուսի համար իր ծնելէն առաջ ըսուեցաւ, անոր անունը Հզօր Աստուած է, յաւիտենական Հայր է, խաղաղութեան իշխան է։ Որքան երանելի ենք, սիրելիներ, որ կը պաշտենք այսպիսի Աստուծոյ մը, որ իր ծնելէն առաջ անոր մեծութիւնը յայտնուեցաւ։ Աստուծոյ խօսքէն պիտի կարդամ Յովհաննու Աւետարանին 17-րդ գլուխին 6-էն 10 համարները։ Յովհաննու 17, 6-էն 10։ Քու անունդ յայտնի ըրի այն մարդոց, զորոնք աշխարհէ ինծի տուիր, քուկդ էին ու ինծի տուիր զանոնք եւ քու խօսքդ պահեցին։ Հիմա գիտցան թէ այն ամէն բաները, զորոնք ինծի տուիր, քեզմէ են, վասն զի այն խօսքերը, զորոնք ինծի տուիր, ես անոնց տուի, անոնք ալ ընդունեցին եւ ճշմարտութեամբ իմացան, որ ես քեզմէ ելայ, ու հաւատացին թէ դուն ղրկեցիր զիս։ Ես անոնց համար կ'աղաչեմ, ոչ թէ աշխարհի համար կ'աղաչեմ, հապա անոնց համար, զորոնք դուն ինծի տուիր, վասն զի քուկդ են անոնք։ Եւ ինչ որ իմս է, այն բոլորը քուկդ է, եւ ինչ որ քուկդ է, այն իմս է, ու ես անոնցմով փառաւորուած եմ։ Փափաքեցայ այս առաւօտ մեր Տիրոջ մատուցած աղօթքին շուրջ խորհրդածել եւ կարգ մը ճշմարտութիւններ վեր առնել մեր մխիթարութեան եւ հոգեւոր աճման համար, եւ յիշելու մեր դիրքը, զոր ունինք Քրիստոս Յիսուսի մէջ։ Յովհաննու Աւետարանին 17-րդ գլուխը ամբողջութեամբ մեր Տիրոջ մատուցած աղօթքը արձանագրուած է, եւ կը քաջալերեմ, որ ձեր տուները երբ կ'երթաք, կարդաք։ Ես միայն հատուած մը կարդացի։ Յիսուս կ'աղօթէ եկեղեցիին համար։ Մեր նիւթն ալ այս է։ Ո՞ր եկեղեցիին։ Իր հիմնած եկեղեցիին համար։ Եւ ես քեզի կ'ըսեմ, որ դուն Պետրոս ես, Փեթրա, յունարէն բնագիրը, հսկայ ժայռ, վէմ, ու այս վէմին վրայ պիտի շինեմ իմ եկեղեցիս։ Ո՞ր եկեղեցին։ Յիսուսի հիմնած եկեղեցին։ Ինչպէ՞ս հիմնուեցաւ այս եկեղեցին։ Արեւէն ալ պայծառ արձանագրուած է Աստուածաշունչին մէջ։ Եւ ան որ կ'ուզէ հասկնալ, անպայման պիտի հասկնայ։ Ուզէ կամ չուզէ պիտի հասկնայ, եթէ ուզէ, տրամադիր է հասկնալու, թէ ինչպէս հիմնուեցաւ։ Յիսուս կ'աղօթէ եկեղեցիին համար։ Որո՞նք կ'անդամակցին Յիսուսի հիմնած եկեղեցիին։ Որոշ մարդիկ, որոնք ընտրուած են, ան որ գիտակցութեամբ եւ համոզումով կ'ընդունի Քրիստոսի տէրութիւնը, թագաւորութիւնը իր սրտի մէջ ու կ'որոշէ անոր համար ապրիլ։ Անոնք կ'անդամակցին Յիսուսի հիմնած եկեղեցիին։ Եւ ոչ թէ անոնք, որոնք կը հաւատան Յիսուսին, անոր անձնաւորութեան, հապա ընդունիլ անոր տէրութիւնը, թագաւորութիւնը։ Հրեաներն ալ հաւատացին Յիսուսի, անոր կատարած հրաշքներն ալ տեսան, բայց ըսին. «Չենք ուզեր, որ ան մեր վրայ թագաւորէ։ Չենք ուզեր։ Մեր հիւանդները բժշկէ, մեզի հռոմայեցւոց իշխանութենէն ազատէ, ետքը կը խորհինք, արդեօք դո՞ւն ես մեր սպասած Մեսիան»։ Այսօր ալ մարդիկ նոյն դիրքը ունին։ Յիսուսի տէրութիւնը, իշխանութիւնը կը մերժեն։ Չեմ ուզեր, որ ան իմ վրաս իշխէ, կառավարէ իմ խորհուրդներս, իմ լեզուս, իմ աչքս, իմ աչքերս, իմ զգացումներս։ No, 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 չեմ ուզեր։ Հոն նստիր, տեղդ լաւ է, երբ որ պէտք ունենամ, քեզի կը կանչեմ, ես ուզածիս պէս կեանք մը պիտի ապրիմ։ Սակայն անոր տէրութիւնը, թագաւորութիւնը կը մերժեն։ Չեմ ուզեր, որ ան իմ վրաս թագաւորէ։ Անոնք կրնան լաւագոյն համայնքի պատկանիլ, փառք Աստուծոյ, բաւական եկեղեցիներ կան, 1001 անուններով, բայց ոչ Քրիստոսի հիմնած եկեղեցին։ Երբ մէկը կը մերժէ անոր իշխանութիւնը, թագաւորութիւնը իր սրտին մէջ, Յիսուս տեղ չունի սրտին մէջ, մտքին մէջ, անիկա չի կրնար անդամակցիլ, որովհետեւ այս անդամակցութիւնը Աստուած որոշած է, Աստուծոյ կարգադրութիւն է, մարդուն մտքին մէջ յղացուած բան մը չէ ասիկա, մարդիկ չի հնարեցին, Աստուծոյ ձեւը այս է։ Յիսուս, եթէ դուն ընդունած ես Տէրոջը, Յիսուսի տէրութիւնը իր սրտի մէջ եւ կ'ըսես, ինչպէս Թովմաս ըսաւ. «Իմ Տէրս եւ իմ Աստուածս, երանելի ես, երջանկահոգի ես, երջանիկ անձ ես», որովհետեւ Յիսուս այդպիսիներուն համար կ'աղօթէ, կ'աղօթէ Յիսուս։ Ամէն բան առաջ, Յիսուսի մատուցած աղօթքին մէջ յստակ կը տեսնենք, թէ ան տարբերութիւն կը դնէ իրեններուն եւ ոչ իրեններուն միջեւ։ Կարդամ 9 եւ 20 համարները։ «Ես անոնց համար կ'աղաչեմ, ոչ թէ աշխարհի համար կ'աղաչեմ, հապա անոնց համար, զորոնք դուն ինծի տուիր»։ 20-րդ համար։ «Բայց ոչ թէ միայն անոնց համար կ'աղաչեմ, հապա անոնց խօսքովը բոլոր ինծի հաւատացողներուն համար կ'աղօթեմ»։ Ուզենք կամ չուզենք, այս խտրութիւն բառը ժխտական կարծէք իմաստ կու տայ մեր ականջներուն, զանազանութիւն, խտրութիւն, մանաւանդ այնպիսի ժամանակաշրջանի մէջ կ'ապրինք, որ պէտք չէ խտրութիւն ընենք բարոյական կեանքի մէջ, ընկերային, բայց Յիսուս յստակ կ'ընէ. «Ես աշխարհի համար չեմ աղօթեր։ Ես անոնց համար կ'աղօթեմ, որ դուն ինծի տուիր։ Իրեններուն համար կ'աղօթեմ։ Այն գործը, զոր ինծի տուիր ընելու, լմնցուցի», կ'ըսէ 4-րդ համարի մէջ։ «Ես քեզի երկրի վրայ փառաւորեցի, այն գործը, զոր ինծի տուիր ընելու, լմնցուցի»։ Ի՞նչ գործ ստացաւ Յիսուս եւ լմնցուց։ Փրկագործութիւնը։ Փառքը թողեց, աշխարհ եկաւ։ Եթէ Տէրը կամենայ, կիրակի մեր նիւթը այս պիտի ըլլայ՝ Յիսուսի ծնունդին։ Ձգեց, աշխարհ եկաւ, մարմին հագաւ, որպէսզի խաչին վրայ մեր մեղքերուն համար զոհուի եւ մեզի փրկութիւն հայթայթէ։ Անոր համար եւ լմնցուց։ Եկաւ, ապրեցաւ, գործեց, խօսեցաւ, խաչուեցաւ, յարութիւն առաւ եւ համբարձաւ, լմնցուց։ Թէեւ հոստեղը իր աղօթքին մէջ տակաւին լրացած չէ գործը, բայց Յիսուս քաջ գիտէր ինչու համար եկած էր։ Ուրեմն լմնցուցի։ Դարձեալ Աստուծոյ անունը յայտնեց այն մարդոց, որոնք աշխարհէ ելան ու Քրիստոսի կողմը անցան։ 6-րդ համար։ «Քու անունդ յայտնի ըրի այն մարդոց, զորոնք աշխարհէ ինծի տուիր, քուկդ էին ու ինծի տուիր զանոնք, եւ քու խօսքդ պահեցին»։ Կը տեսնէք, բոլոր մարդիկ խօսքը չեն պահեր այսօր։ Քրիստոսի անունը կը կրեն, բայց խօսքը չեն պահեր։ Կը պահեն պահարանին մէջ, դարակին մէջ, բայց չեն հնազանդիր, պահել այդ է։ Չեն կարդար, չեն գնահատեր, որպէս Աստուծոյ խօսքը ոտնակոխ կ'ընեն անոր պատուէրները, օրէնքները, բայց հոս իրեններուն համար կ'աղօթէ, որոնք խօսքը պահեցին։ Ուրեմն յայտնեց, Աստուծոյ անունը յայտնեց։ Երբ աշխարհի մէջ էին այս մարդիկը, ինչպիսի՞ վիճակի մէջ կը գտնուէին, զորոնք Հայրը կանչեց։ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, կը նկարագրէ, որ մեղքերու եւ յանցանքներու մէջ մեռած էին, երբ Հայրը կանչեց, Աւետարանի բարի լուրը, Աւետարանը լսեցին եւ ականջ տուին, հնազանդեցան, հաւատացին եւ Աստուծոյ դարձան։ Անոնք, որ Տէրոջը փրկութեան կոչը լսեցին, այս է, որ մենք կը քարոզենք, Աւետարանի բարի լուրը, փրկութեան լուրը, եւ բոլոր անոնք, որոնք կը լսեն, այսինքն հաւատք կ'ընծայեն, Աստուծոյ կը դառնան, անոնք Տէրոջը կը միանան։ Անոնց համար կ'աղօթէ։ Ուրեմն, Աստուծոյ անունը յայտնեց մեր Տէրը։ Այսինքն, մեզ Հայրը ճանչցուց, անոր ստորոգելիները, յատկութիւնները, անոր սէրը, սրբութիւնը, երկայնմտութիւնը, արդարութիւնը, նաեւ իր բոլոր յատկութիւնները յայտնեց։ Եւ մենք Հայրը ճանչցանք Յիսուսով, Յիսուսով։ Կը կարդանք. «Արդարութիւնը եւ իրաւունքը քու աթոռիդ հիմն են»։ Սաղմոս 89:14։ Ուրիշ շատ բաներ յայտնեց, Աստուծոյ շնորհքը յայտնեց։ Ինչպէ՞ս յայտնեց։ Սուրբ Հոգիով։ Այս յիշեալ բաները իրենները, հաւատացեալները կրնան հասկնալ, ըմբռնել այս ճշմարտութիւնները։ Ինչո՞ւ համար, որովհետեւ շատ խելացի են։ Ոչ, որովհետեւ Սուրբ Հոգին անոնց ներսիդին բնակելով կը վկայէ, թէ այս ճշմարտութիւնները կը հաստատէ, եւ այդպէսով վստահութեամբ այո կ'ըսէ իր հաւատացածին։ Իսկ միւսը անդին կը զարմանայ, կ'ըսէ. «Դուն ինչպէ՞ս այս բաներուն կը հաւատաս»։ Այո, Յիսուս յայտնեց Հայրը եւ մենք ընդունեցինք։ Կ'աղօթէ իրեններուն համար, ինչպէս որ ըսինք, բոլոր հաւատացեալներուն համար։ Ոչ թէ միայն կ'ըսէ անոնց համար կ'աղաչեմ, հապա անոնց խօսքովը բոլոր ինծի հաւատացողներուն համար ալ, մեզի համար ալ։ Ըսեմ, որ Տէր Յիսուսի այս աղօթքը ի զօրու է մինչեւ այսօր, բոլոր հաւատացողներուն համար։ Հիմա կ'ուզեմ Յիսուսի մատուցած աղօթքին առնչութեամբ կարգ մը ճշմարտութիւններ շեշտել։ Առաջին, կ'աղօթէ, որ Հայր Աստուած պահէ իրեն հաւատացողները։ Համար տեղ-տեղ պիտի կարդամ, կ'ըսէ. «Եւ ես ալ աշխարհի մէջ չեմ, ես ալ աշխարհի մէջ չեմ, բայց անոնք աշխարհի մէջ են, ու ես քեզի կու գամ, ո՛վ Սուրբ Հայր, քու անունովդ պահէ զանոնք»։ Կ'աղօթէ, որ Հայրը պահէ հաւատացեալները, թէ մեր հոգին եւ թէ մարմինը պաշտպանութեան պէտք ունին։ Աստուած կը հետաքրքրուի եւ կը պահէ թէ մեր մարմինները եւ թէ մեր հոգիները, որպէսզի կարենանք պահուած իր շնորհքին մէջ ծառայենք, ապրինք։ Մարմիններն ալ։ Առաքելական շրջանին աղանդ մը կար, որ յաճախ ըսած ենք Գնոստիկեան, որոնք կ'ուսուցանէին, թէ այս մարմինը իր պահանջներէն պէտք է զրկես, որպէսզի կարենայ հոգիդ բարձրանալ դէպի Աստուած։ Ուրեմն, մարմինին կարեւորութիւն մի տար, ձգէ, ինչ կ'ուզէ, մի տար պէտքերը։ Բայց Աստուած, առաքելական նամակները, Տէր Յիսուս կը շեշտեն, որ մեր մարմիններն ալ կը պահուին եւ մեր մարմինները պէտք է ընծայենք կենդանի զոհ մը, սուրբ, Աստուծոյ հաճելի։ Եւ ուրիշ տեղ մը կ'ըսէ. «Չէ՞ք գիտեր, որ ձեր», կ'ըսէ, «մարմինները Տէրոջը տաճարներն են», կ'ըսէ, տաճարն է, «եւ Սուրբ Հոգին, որ ձեր մէջ է, զոր Աստուծմէ ունիք, ու դուք ձեր անձին տէրը չէք»։ Եւ կ'ըսէ, Առաջին Կորնթացիս 6:20. «Քանզի գնով ծախու առնուեցաք, ուստի փառաւորեցէք զԱստուած ձեր մարմիններուն մէջ»։ Ձեր մարմիններուն ու հոգիներուն մէջ, որոնք Աստուծոյ կը պատկանին։ Մեր մարմիններուն պէտք է հոգ տանինք, որպէսզի կարենանք Տէրոջը համար ապրիլ։ Երբ Յիսուս կ'աղօթէ, որ Հայրը մեզ պահէ, կասկած չկայ, որ ի մտի ունէր նաեւ մեր մարմիններն ալ։ Կը հաւատամ, որ Աստուած ամէն օր հարիւրաւոր փորձանքներէ մեզ կը պահէ։ Իր հրեշտակները մեր չորս կողմը, մենք չենք տեսներ։ Կը յիշէ՞ք, Եղիսէի հետ անգամ պատահեցաւ, վախցաւ, բանակը տեսաւ թշնամին։ Եղիսէի ծառան աղօթեց Եղիսէ, բաց աս մարդուն աչքերը բաց։ Բացաւ եւ ի՞նչ տեսնէ, հզօր, անթիւ եւ անհամար բանակ։ Աստուած մեր մարմիններով ալ հետաքրքրուած է, կ'ուզէ, որ մեր աչքերը, մեր ականջները, մեր ձեռքերը, մեր լեզուն առողջ ըլլայ, որպէսզի կարենանք իրեն համար ապրիլ։ Ուրեմն, նաեւ մեր հոգիին ապահովութիւնը հօրը կը հետաքրքրէ։ Ան մեր հոգիներն ալ կը պահէ։ Ի՞նչ է մեր հոգիները։ Մեր միտքը, մեր կամքը, մեր զգացումները, մեր խիղճը, մեր ամբողջ էութիւնը, ներքին հոգին կը պահէ։ Հետեւաբար, Յիսուսի աղօթքը ի մտի ունենալով, անմիտ գործեր չընենք, սխալ որոշումներ չառնենք։ Ան կը պահէ մեզի, մենք ալ չփորձենք զԱստուած։ Ինչպէ՞ս հաւատացեալը զԱստուած կը փորձէ։ Չըլլայ որ քու Տէր Աստուածդ փորձես, կ'ըսէ։ Ինչպէ՞ս, ըսեմ ինչպէս։ Հաւատացեալը իր ձեռքով փորձանքներ կը բերէ իր գլխուն, ետքը Աստուծոյ միջամտութիւնը կը խնդրէ, որպէսզի հարցերը լուծէ։ Մի փորձեր զԱստուած, մի փորձեր։ Չըլլայ որ այդպէս բան մը ընես։ Անոր համար մեր հոգին, շունչը, մարմինը Տէրոջը յանձնենք, ան պիտի պահէ մեզի։ Եւ այսպէսով զինք չփորձենք եւ թէ հոս ուրախ ըլլանք, եւ թէ յաւիտենականութեան մէջ։ Նաեւ երկրորդ, կ'աղօթէ, որ իրենները մէկ ըլլան, 11-րդ համարի մէջ։ Եւ ես ալ աշխարհի մէջ չեմ, բայց անոնք աշխարհի մէջ են, ու ես քեզի կու գամ, ով Սուրբ Հայր, քու անունովդ պահէ զանոնք, որ դուն ինծի տուիր, որպէսզի մէկ ըլլան, ինչպէս մենք մէկ ենք։ Ինչպիսի՞ մէկութեան մասին կը խօսի մեր Տէրը։ Տրամաբանակա՞ն է։ Երբ հազարաւոր եկեղեցիներ կան, հաւատացեալներ կան միլիոնաւոր, այնպէս որ կարելի՞ է ասոնք մէկ ըլլան։ Հաւասարակշռութենէ դուրս ելլելու պէտք չկայ։ Ես ու կինս մէկ ենք։ Բոլոր զոյգերը մէկ են։ Աստուծոյ առջեւ ուխտ ըրած են։ Իրարու հետ պիտի ապրին, սակայն ամէն բանի մէջ նոյն միտքը չունին։ Ասի բնական է։ Ես տարբեր ընտանիքի մէջ ծնած, հասակ նետած, տարբեր միջավայրի մէջ, տարբեր քաղաքի մէջ, տիկինս բոլորովին տարբեր, բայց մենք մէկ ենք։ Ոմանք կը կարծեն, թէ մէկ ըլլալ կը նշանակէ բոլորը համաձայն ամէն բանի մէջ։ Կարելի չէ այս պատահի։ Աշխարհի բոլոր հաւատացեալները մէկ ցուցատախտակի տակ հաւաքուին։ Ի՞նչ բանն է, որ մեզ մէկութեան մէջ կը պահէ։ Սէրը եւ նպատակը, նպատակը։ Ի՞նչ է նպատակդ։ Այս է, որ մեզ մէկութեան մէջ կը պահէ։ Երբ քրիստոնեան Աստուծոյ սիրով լեցուած է եւ նպատակը անոր համար ապրիլ է, այդպէս մէկ կ'ըլլան։ Այն ատեն աշխարհ պիտի գիտնայ եւ զանազանէ ճշմարիտ հաւատացեալը կեղծէն։ Հիմա մի նայիք եկեղեցական պատմութեան մէջ, ինչպէս քաղաքական գետնի վրայ, եկեղեցական պատմութեան մէջ ալ բռնակալներ կան, մինչեւ հիմա ալ կան։ Ասոնք կ'ըսեն. «Նայիր, եթէ մեզմէ չես, մեզի հակառակ ես»։ Հոգեւոր տգիտութիւններ ունին ասոնք, բայց բնաւորութիւննին չ'օգներ, որ փոխեն իրենց միտքը։ Մենք աս ենք, ասպէս կը հաւատանք, ան որ կ'ուզէ մեզի միանալ, թող միանայ մեր դրօշակին տակ։ Քաղաքական գետնի վրայ ալ աս տեսակ մարդիկ կան, եղած են անցեալին եւ միշտ պիտի ըլլան։ Ասոնք գործ չունին, Յիսուսի մատուցած աղօթքը յստակ է։ յստակ է։ Կարելի չէ ամէն մարդ նոյն միտքը ունենայ, հապա կարելի է ամէն հաւատացեալ Քրիստոսի միտքը ունենալ։ Ի՞նչ է։ Խոնարհութիւն։ Կ'ըսէ, նոյն միտքը ունեցէք եւ օրինակ կը բերէ Յիսուսը, որ իր անձը ունայնացուց, ծառայի կերպարանք առաւ։ Հետեւաբար, մեր նպատակը, իմ նպատակս ի՞նչ է։ Եթէ տարբեր ազգի պատկանող հաւատացեալ մըն ալ կայ, նոյն նպատակին համար կ'ապրի եւ Քրիստոսի սիրով լեցուն է, մենք մէկ ենք եւ ասոր համար փառք կու տանք։ Յիսուսի հետեւորդներուն համար կարեւորագոյնը ըլլալու է իրենց անձերուն վրայ աշխատիլ եւ թոյլ տալ Սուրբ Հոգւոյն, որ ամէն ճշմարտութեան առաջնորդէ, ինչ որ շատերուն դժուարութիւնն է։ Երբ Սուրբ Հոգին կը տրամադրուինք եւ մեր անձերուն վրայ կ'աշխատինք, օրէ օր պիտի փոխուինք։ Սուրբ Հոգին մեր նպատակներուն մէջ եթէ սխալ բաներ կան, պիտի ուղղէ, պիտի սրբագրէ, մեզի ուղղութեան պիտի բերէ։ Մինչեւ իսկ Սուրբ Հոգին կարող է բնաւորութիւններ ալ փոխել, աւելի հեզ պիտի ընէ, աւելի խոնարհ, քաղցր պիտի ընէ, բայց երբ մէկը չ'ուզեր, Սուրբ Հոգին ստիպուած բան մը չ'ըներ, բռնութեամբ բան մը չ'ըներ։ Ուրեմն, ինչ լաւ է սիրոյ եւ նպատակի մէջ մէկ ըլլալ։ Իւրաքանչիւրս ասոր պէտք է հետեւինք։ Աստուծոյ համար ապրիլ։ Եւ Սուրբ Հոգին, Յիսուս կ'աղօթէ եւ Սուրբ Հոգին ալ այս ուղղութեամբ կը գործէ, որպէսզի հաւատացեալները մէկ ըլլան։ Վայ այն մարդուն, որ այս մէկութեան դէմ կը գործէ, վայ։ Երրորդ ճշմարտութիւն, կ'աղօթէ, որ ճշմարտութիւնով սրբուինք։ Ինչ հիանալի աղօթք է, կը խնդրեմ, որ կարդաք ձեր տուները։ Յիսուսի մատուցած աղօթքն է ասիկա, պատուելի մը աղօթքը չէ, ոչ ալ կղերականի մը։ Յիսուս կ'աղօթէ, կ'ըսէ. «Եւ անոնց համար ես իմ անձս կը սրբեմ, որպէսզի իրենք ալ ճշմարտութիւնով սրբուած ըլլան»։ Այս սրբութիւնը գործնական սրբութիւն է Աստուծոյ եւ մարդոց առջեւ։ Սրբել ճշմարտութիւնով, սրբել մեր անձերը, մեր միտքերը, մեր սիրտերը, ինչպէ՞ս կը սրբուի, հոս, ճշմարտութիւնով։ Սրբէ զանոնք քու ճշմարտութիւնովդ։ Քու խօսքդ ճշմարտութիւն է։ Խօսքով կը սրբուինք։ Աստուծոյ խօսքին յատկութիւնները մէկն ալ սրբել, մաքրել է։ Այո, Քրիստոսի արիւնով կը սրբուինք, սակայն իր խօսքով ալ կը սրբուինք։ Կը տեսնէք, աջ երթանք, ձախ երթանք, որքան կարեւոր է Աստուծոյ խօսքը կարդալը, որքան կարեւոր է։ Կը սրբուինք, կը սրբուինք, կը մաքրուինք։ Չորրորդ, կ'աղօթէ մեր մէկութեան համար։ Յիսուսի, ինչպէս որ ըսի, կ'աղօթէ եկեղեցի մէկութեան համար։ Եւ քու անունովդ պահէ զանոնք, կ'ըսէ։ Չարէն պահէ։ Կ'աղօթէ, որ այն ուրախութիւնը, զոր ինք կատարեալ ունէր իր մէջ, նաեւ իրարու միջեւ ըլլայ։ 10-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Ալ հիմա քեզի կու գամ ու աշխարհի մէջ այս բաները կը խօսիմ, որպէսզի իմ ուրախութիւնս իրենց անձերու մէջ կատարեալ ունենան»։ Ուրախութիւն, ուրախութիւն, կատարեալ ուրախութիւն։ Այսինքն, այս ուրախութիւնը մեր կեանքերուն անբաժան մէկ մասը ըլլայ, մեզի հետ ըլլայ, շարունակ մեր մէջ։ Բոլոր կեանքի բոլոր պարագաներու մէջ, աննպաստ պայմաններու մէջ, ուրախ օրերու մէջ, տխուր օրերու մէջ, այս ուրախութիւնը կը վայելէ հաւատացեալը։ Յիսուս կ'աղօթէ եւ փաստեր կան մինչեւ այսօր, եկեղեցական պատմութիւնը, հաւատացեալներ, երբ կը զոհուէին Քրիստոսի համար, խաղաղութիւն եւ ուրախութիւն ունէին իրենց սրտին մէջ։ Ուրկէ՞։ Աստուծոյ խաղաղութիւնն է։ Փառք կու տանք ասոր համար։ Ուրախութիւնը Տէրոջմէն է։ Անկէ դուրս ուրախութիւն մարդը պիտի չգտնէ, եւ Յիսուս կ'աղօթէ, որ մենք ուրախ ըլլանք։ Եւ կ'աղօթէ դարձեալ, որ ինք ուր է, իրեններն ալ հոն ըլլան։ Ինչ մեծ մխիթարութիւն։ Ասկէ աւելի մեծ մխիթարութիւն կա՞յ։ 24-րդ համար կ'ըսէ. «Ով Հայր, զանոնք որ դուն ինծի տուիր, կ'ուզեմ որ ուր որ ես եմ, անոնք ալ ինծի հետ ըլլան»։ Ի՞նչ կը խորհիք, Յիսուսի այս աղօթքը կը պատասխանուի՞։ Անշուշտ, անշուշտ։ Եւ Տէրը Սուրբ Հոգիով այս վստահութիւնը դրած է իրեններուն մէջ։ Այո, ո՞ւր է Յիսուս։ Երկինքն է։ Մեզմէ առաջ հոն գնաց եւ մեզի տեղ պատրաստած է։ Կը սպասէ ժամին։ Ան իր ժամացոյցը ունի։ Մեր ժամացոյցը սխալ կ'աշխատի, կը կենայ, արագ կ'աշխատի, ետ կը կենայ։ Բոլորովին թափուելիք է մերինը, բայց Տէրը իր ժամացոյցը ունի։ Երբ փողը հնչուի, մեռելներ յարութիւն պիտի առնեն, ննջեցեալներ, հաւատքի մէջ եղողներ։ Եւ ետքը, որ մենք ողջ մնացած ենք, պիտի յափշտակուինք անոնց հետ եւ յաւիտեան Տէրոջ հետ պիտի ըլլանք։ Յիսուս, ով Հայր, կ'ըսէ, խնդրեմ, ուր որ ես եմ, կ'ուզեմ որ իմիններս ալ ինծի հետ ըլլան։ Այո, Յիսուսի հետ պիտի ըլլանք, այս է մեր յոյսը։ Ասի փուճ փիլիսոփայութիւններու վրայ հիմնուած չէ քրիստոնէական հաւատամքը, Աստուծոյ վրայ հիմնուած է։ Եւ փառք կու տանք այս յոյսին համար։ Պատրա՞ստ ես, ուրա՞խ ես։ Մեծ մխիթարութիւն է։ Երանի ամէն օր տունէն դուրս չելած, այս 17-րդ գլուխը, Յովհաննու 17-րդ գլուխը կարդա, 27 համարները։ Հոգիդ պիտի հրճուի, այնպէս գործը պիտի երթաս, դուրս պիտի ելլես։ Յիսուսի աղօթքը մինչեւ հիմա։ Եւ նաեւ այս աղօթքին մէջ, որ չեմ ուզեր խօսիլ այդ ուղղութեամբ, պարզապէս յիշեցում մըն է, այս աղօթքին մէջ մեր առաքելութիւնը մեր աչքին առջեւ կը դրուի, կը յիշուի։ 18-րդ համար կ'ըսէ. «Եթէ աշխարհ ձեզ կ'ատէ, գիտցէք որ ձեզմէ առաջ զիս ատեց»։ Հոս մենք այնպիսի աշխարհի մէջ կ'ապրինք, առաքելութիւն ունինք, բայց ծափահարութիւններ շատ մի սպասէք, գովեստներ շատ մի սպասէք։ Մեր Տէրը մերժուած է, մեր թագաւորը, որու կը հետեւինք, աշխարհի կողմէ մերժուած է։ Եւ անոր կը հետեւինք։ Մեզի թերեւս տարբեր աչքով նային, ծաղրեն, արհամարհեն, վերջին հոգդ թող ըլլայ, վերջին հոգդ, ինչու, ո՞վ են որ իրենք պիտի արհամարհեն մեզի։ Ափ մը հող են։ Յիսուսի հետ քալէ, Յիսուսի հետ քալէ։ Առաքելութիւն ունիս։ Շատ երկար պիտի չտեւէ այս առաքելութիւնը։ 40-էն 60 տարի, աւելի չէ։ Շուտով պիտի անցնի։ Հաւատարիմ եղիր։ Եւ օր մը պիտի վերջանայ մեր առաքելութիւնը, մեր աղ ըլլալը, լոյս ըլլալը, Աւետարանի բարի լուրը տարածելը օր մը վերջ պիտի գտնէ եւ մենք մեր Տիրոջ հետ պիտի ըլլանք։ Փառք կու տանք, բիւր փառք, մեծ մխիթարութիւն է այս մեր Տիրոջ մատուցած աղօթքը մեզի համար։ Հարցը՝ դուն իրեն կը պատկանի՞ս։ Հարցը հոս է։ Խորհէ այս մասին։ Եթէ իրեն կը պատկանիս, երանելի ես, քեզի համար Յիսուս կ'աղօթէ։ Աստուած ձեզ իր շնորհքին մէջ պահէ, իր փառքին համար։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք Տէրոջմէն, աղօթքներ լսող Աստուած մը ունենալնուս համար։ Եւ սիրելիներ, մեր Տէրը կենդանի է, ողջ է եւ կը լսէ բոլոր աղօթքները։ Չի յուսահատինք, երբեմն ժամանակ կ'առնէ պատասխանելու, երբեմն անմիջապէս, երբեմն համբերէ կ'ըսէ։ Տէրը շնորհէ որ յարատեւութեամբ աղօթենք մեր բոլոր նիւթերուն համար։ Պիտի վերջացնենք երգելով 66-րդ երգը, որուն վերջին տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Ինչպէս բարեկամ է Տէրը։ Ինչպէս բարեկամ է Տէրը, միշտ մեզի կը համբերէ, կը ներէ մեր յանցանքները, մեր վիշտերն ալ կը կրէ։ Քրիստոնեայ արտօնութիւնը այս է միշտ բերկրապատառ, քու ամէն փորձառութիւնդ աղօթքով Տէրոջը տար։ Շատ անգամ խաղաղութիւնը, որ ի զուր կը կորսնցնէ, աղօթքի արտօնութիւնը, երբ մոռնանք կամ զանց ընէ։ Մէկը կայ որ Յիսուսի չափ քեզի ցաւակից ըլլայ, վստահէ անոր հոգերը, աղօթքով Տէրոջը տար։ Դուն յոգնած բեռնաւորուած ես, սիրելիքդ հեռացաւ, քու Փրկիչդ քեզ կանչած է, ինք կ'ըլլայ քեզ ապաստան։ Յիսուսի բաց բազուկները ապաւէն եւ փրկարար։ Շուտ դիմէ հոն եւ ամէն բան աղօթքով Տէրոջը տար։ Ուրախ ենք, որ Լիլի քոյրն ալ ապահովութեամբ վերադարձաւ իր պտոյտէն։ Ժամանակը աղօթքին է։ Տէր Յիսուս, շնորհակալ ենք, որ դուն կ'ապրիս։ Շնորհակալ ենք, որ մենք քու առջեւ, քու աչքերուդ առջեւ թանկագին ենք, քեզի համար մեծ արժէք ունինք։ Մեր անմահ հոգիներուն համար յօժարեցար աշխարհ գալու եւ կեանքդ զոհելու։ Մեզ կը տեսնես որպէս թանկագին քարեր։ Շնորհակալ ենք, Տէր, մեզի համար մեծ պատիւ է քեզ ունենալ եւ քեզի հետ քալել, քեզի համար ապրիլ։ Երախտապարտ ենք, ով Տէր։ Օգնէ մեզի, որ մենք ալ գնահատենք այն ինչ որ մեզի համար կատարած ես։ Մենք ալ քեզ սիրենք բոլոր սրտով եւ խօսքին բոլոր առումով ընդունինք քու իշխանութիւնդ, տէրութիւնդ մեր սրտերուն մէջ եւ ապրինք քեզի համար։ Ընդունէ մեր պաշտամունքը եւ կը խնդրենք, որ Տէր, Սուրբ Հոգին այս խօսքերը մեր սրտերուն մէջ դրոշմէ։ Քու փառքիդ համար։ Ամէն։ Ամէն։